Risampune status Gunung Agung katedunang zona bahaya sane mangkin ngingkupin wewidangan sane wenten ring KRB 3 miwah perluasan sektoral sane dohipun 7,5 kilometer. Silih tunggilipun ring wewidangan Desa Besakih. Yadiastun wenten ring zona bahaya, akehan krama sampun mawali ring jero soang-soang, sajeroning nyanggra pamargin rahina Galungan. Silih tunggil dusun ring Besakih sane wenten ring KRB 3 wantah Dusun Kiduling Kreteg. Saking seselah Tim Liputan Indonesia Semeng, kawentenan Dusun Kiduling Kreteg durung ramia santukan krama taler kantun wenten ring pangungsian. Wenten makudang-kudang krama kapanggihin midabdabin pabuat rahina Galungan ring jero soang-soang. Sakadi makarya penjor, makarya sarana upakara wiadin midabdabin penampahan Galungan rahina benjang. Ring ajeng paumahan krama taler wenten sane sampun madaging penjor. Wenten krama sane ngangkenin yening sampun mawali ka jero soang-soang, saking wuku sane sampun lintang daweg kawentenan linuh ngirangang. Krama irika akehan taler kantun wenten ring pangungsian, pamekas ring wewidangan Besang, Kabupaten Klungkung. Tapi setelah gempa, kan, setelah berhenti gempa, Ibu di rumah. Semasa gempa, Ibu tetap ke Klungkung, ke Besang. Ya, mulai dari kemarin malam, sudah mempersiapkan hari raya Galungan. Tapi masih tetap waspada kan, Bang, ya? Ya, masih tetap waspada karena kita Tuhan juga, kita nggak tahu apa yang beliau rencanakan. Ring dija pangungsi niki? Yang ring Besang, Kanggingan, Besang. Oh, niki rata-rata sami Besang, ya? Iya, rata-rata Besang, Kanggingan. Ampun sami niki pulang niki, napa baru sebagian? Baru sebagian, beberapa mungkin masih dari pengungsian, beberapa masih dari rumah. Krama ngaptiang mangda aktivitas vulkanik Gunung Agung setata nedunang saha prasida mawali sakadi jati mula. Yadiastun krama akeh sane sampun mawali ring jero soang-soang, sajeroning makelingin rahina Galungan, krama majanten jagi setata waspada nambakin parindikan-parindikan sane nenten kaptiang. Gargita Bali TV.